saib, mus de nplooj qhwv ncuav na. Nej saib peb mus txog peb mus de tau peb mam li tso nej saib na. Txog Nab Puam lawm na, peb tab tom hla dej. Nim no peb tus dej no ces tsis los nag li me li me xwb, peb tus dej na, nej ntsia, peb tus dej me li me. Ntiav li ntiav xwb na. Nkawd los yuav txog os. Kuv twb los ntab thaj na. Tseev li tseev. Tsuag tsuag, peb yuav mus de nplooj, peb mus xauj puas muaj nplooj os. Thaum ntawd 2019 thiab 2018 peb mus txiav txiav taws mas cov nplooj ntse ntau tshaj, tiam sis nim no xyov li. Mus nplua, mus thaj kuv mam lawv qab tau. Toj xwb na lawm na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntxhab li ntxhab toj xwb na, sab li sab xwb. Ntxhab toj tiag tiag. Nkawd yuav mus nkawd ntau tiag tiag li os. Nkawd yog neeg nyab nyab dawb mas tuaj ib zaug mas daim duav yuav dav tiag li. Los, peb lub zos yog lub no no na. Qhov no yog rov qab zog na. Peb cov yog cov nyob puag pem hauv zos tag na. Xyoob li xyoob ntoo li ntoo, tej vaj tse ces phem li phem xwb os. Nyob txom txom nyem xwb. Ntawm no rov qab zog tus dej na. Sab tiag tiag, kuv txog siav tag li. Cov nplooj no nws nyob ze qab zog xwb. Sab tiag tiag. Twb kom dhau kiag. Puas sab ces kom xov tooj xwb na. Tsis no mus yuav txog cov nplooj tiag tiag na. Qhov no lawm tod xwb os. Twb yuav txog, tab sis xyov puas muaj, peb lam mus xauj, yog tsis muaj ces ntshe los dawb. Puas muaj? Puag ntawd mas du lug tag nram no xwb. Tiam sis ua cas tsis muaj, mus txog tom ntej tso na. Li cas mam qhia nej na tsoom phooj ywg na. Nplooj qhuav tag tsis laib ncuav noj. Cov nplooj cov no na. Cov no na. Zoo kawg cov pem na. Cov ntau pem no na. Cov ua ncuav tag li cov pem no na. Ntsws tag, qhuav tag li os. Qhuav tag li as. Txav mas mus tso. Los tso qaib rau tej no no muaj muaj xov no li. Zoo kawg kag. Tej dej tseem zoo kag. Tseem zoo kag. Cov nplooj no tuaj de de tuaj txog tseem qhuav tag tsis siab dhau. Koj tus txiv. Ces tej dej loj zoo na coj mus txiav cov na. Nai, es koj txiav cov pem ntej cov tsis tshua ntsws mas mus nrog Nai txiav tso peb thiaj tau mus tsev saib. No yog tej ntoo yas xwb na. Lub caij no ces neeg cov hlais nram kuj hlais lawm, cov tsis tau hlais kuj tsis tau hlais. Tim no muaj ib txoj kev du lug tim tuaj rau no thiab na. Rau qhov no pem no ntxhab phem phem li, ub diam tag dhau kuv tseem nrawm dhau. Txoj kev peb tuaj tom no na. Ces tom no na. Koj txiav txiav cov, tsuag mas cov koj kom xov tooj tsis mus pab nws txiav na. Txiav tso koj tej daim nej xwb mas, txiav cov nej nrhab nej nplooj qhuav tag. Tag koj. Cov kub heev li, cov nplooj no qhuav tag li, cov nplooj ntse na. Ua, cov kub sav. Qhov na, nplooj ntse qhuav tag li na. Cov nplooj no mas, tej kom pom kuv na. Cov nplooj no mas nplooj ntse, nws ua txoj ntse ces cov nplooj lwm hom nplooj nws tsis ntse nws tuag tag ces tshuav cov no ntse heev na. Ces nws cov nws tseem ntse heev. Tom no, tom no. Dej liaj ntxhab thiab suav thiab tshav kub sab plaws nplooj ntsws tag na, tsis ua nplooj li na. Nkig nkuav peb sab teb chaws no. Tom neb tsis muaj koj? Peb ntshai kho lawv nam dhau li os, peb muaj ntau. Tsis muaj koj na. Muab pua ib teg mam li ua na. Tau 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 na. Tam sim no ces tsis paub txiav qhov twg li os, nplooj ntsws tag li. Tshuav ib koog pem no, tshuav ib koog puag tom no na. Tom qhov kuv tau tes tod puag tom no na. Ces niag niam laus Paj Zoo no nws mam li maub mus. Koj paub koj maub pais ne, Naib nws hnav tiab xwb ces koj maub pais. Nws lam qhuav xwb nws tsis tau tuag thiab, ho dua li cov nplooj yog nws twb qhuav tuag tag li os, nej ntsia cov saum no na. Maub mus koj mus na. Tshuav ib co ntau li no, nws maub pais na. Kuv mus tso rau nej saib tso na. Tus tom no na, nej puas pom? Tus tom no na. Hais tias nquag mas twg ces cem koj toob nkeeg na. Tej li no ces zoo, tej li no. Los txiav tiag. Puag ntawd ntau tshaj plaws ho tab sis puag ntawd yav nram no na ntau ntau zoo zoo nkauj xwb tiam sis tuag tag li. Cov cas tuag tag li lawm. Ces txog qhiv ib diav nws yog li cas thiab. Koj kav tsij txiav tom koj na. Tej no hav zoov li hav zoov xwb na. Hav zoov tiag puas muaj kub tshi thiab. Neb nws los txiav no, laus tej no qhuav qhuav os. Ua cas thiab? Ntog los maj mam maj mam mas tsis nco qab thaij, thiaj tsis txiav piaj. Fab li hav fab ces pom tsis zoo.